Lugupeetud kolleegid, tere tulemast Riigikokku seminarile, mis meil toimub täna seoses Rootsi Riksdagi esimehe Andreas Norléni ja delegatsiooni visiidiga. IT ja digitaalsed teemad on väga olulised mõlema riigi jaoks. Seetõttu ka tänase seminari teema, digitaalne tehnoloogia ja see, millised on tehnoloogiaga seotud ohud ja võimalused meie demokraatiale, on oluline teema. Ja nüüd annaksin sõna lugupeetud spiikrile. Mina teen kõigepealt väikese sissejuhatuse. Ekselentsid, daamid ja härrad, tere hommikust! Ja tere päevast ja tere tulemast Tallinna. Me elame ajal, kui meie demokraatia fundamentaalne alustala, tehnoloogia on väga suure potentsiaalse arengu etapis 5G ja reaalajas erinevad võimalused on olemas paljudele lääneriikidele, aga meil tuleb mõelda ka meie väärtustele, sellepärast, et riigid, kes esindavad peamisi demokraatlikke väärtusi, püüavad ka mõjutada interneti. Ja interneti liberaalsus on meie jaoks oluline ja Hiina suur tulemüür või ka Venemaa autonoomne internet on ohuks sellele suhtumisele. Ja seepärast me peame demokraatia vaatevinklist neid teemasid arutama ja et kodanikel oleks võimalik seda teemat mõjutada nii, nagu nad soovivad. Ja tänane paneel ongi pühindatud nendele teemadele. Ja Rootsi Riksdagi esimees aastast 2018 on osalenud ka põhiseaduskomisjoni ja kodanike teemade tegemistes. Osalejad on Oudekki Loone ka, kes on tegelnud nende teemadega väga seotud, kuna me teame ka teineteise minevikku, siis ma tean, et tema on olnud ka demokraatia aktivist juba väga õrnadest aastatest ja juba 2009. aastast on ta ka valitud aastakodanikuks sellel aastal. Ja siis Keit Pentus-Rosimannus, tema on väga mitmetel positsioonidel olnud ministeeriumides, töötanud ka keskkonnaküsimustega, digitaalsete ja küberküsimustega, eriti demokraatia vaatevinklist. Ja praegu on ta ka tegelenud välisasjadega, ja siis ka koostanud raporti sellest, kuidas Venemaa on sekkunud erinevatesse valimisprotseduuridesse. Meil on 45 minutit aega ja loodame sellega jõuda. Lugupeetud spiiker, arvestades sellega, et me oleme praegu suurte muutuste ajajärgul, mis on meie suurimad väljakutsed? Aitäh! Seega, mulle tundub, et tunnen ennast turvalisemalt, kui ma sellele küsimusele vastan inglise keeles. Arvan, et teema on väga huvitavalt valitud, suur tänu ka sissejuhatuse eest ja mul on hea meel olla Eestis, et osaleda selles arutelus. Rootsi parlament tähistab praegu Rootsi demokraatia 100. aastapäeva.
1918 said naised hääle õiguse ja õiguse osaleda avalikes debattides ja nende 4 aasta jooksul alates 1918 kuni 1922 toimusid ka väga suured teised demokraatia muutused. Ma väga hindan seda, et me tegeleme selle välisvisiidi ajal demokraatia küsimuste arutamisega väga kaasaegsest perspektiivist demokraatia küsimustele, nagu te rääkisite, tehnoloogia mõjutab ka meie demokraatiat. Ja muidugi sisaldab see nii võimalusi kui ka ohte ja väljakutseid ja te juba mõningaid nendest ka nimetasite. Meil on muidugi üheks suureks teemaks see, kuidas meie demokraatia debatte kaitsta küberrünnakute eest ja vastavate kampaaniate eest. IT-süsteemid ja digitaalne infrastruktuur peab muidugi olema digirünnakute eest kaitstud ja see on üks meie olulisemaid teemaseid ja me oleme alati Rootsis neid põhjalikult arutanud. Meil olid viimased parlamendi valimised 2018. aastal ja muidugi need õppetunnid, mis Eesti näitel on saadud aastast 2007, aga muidugi enne kõike ka Ameerika näitel aastast 2016 valimiste ajal oleme me olnud väga ettevaatlikud ja Rootsi riik tegeleb vastavate teematega vägagi põhjalikult. Me jälgisime tegevusi, võimalike küberrünnakuid, võimalike inforünnakuid ja tegelikkuses 2018. aasta valimised läksid suuremate IT-alaste rünnakuteta või välismõjutusteta. Aga minu arvates on oluline, et rahvas üldiselt oleks teadlik nendest võimalikest ohtudest ja et iga infokildu ja iga ilmunud artiklit ei võetaks puhta tõena. Meil tuleb ka inimesi harida ja mõnikord on mul tunne, et nooremad inimesed on teadlikumad kui vanemad inimesed nendes küsimustes ja nooremad inimesed on juba koolis õppinud, et tuleb olla kriitiline ja vanemad inimesi on seda sorti kampaaniate mõjul ka kergemini petetavad. Ma tahaksin veel lühidalt nimetada seda teemat, mis on valimiste turvalisus. Ma tean, et Eestis on digitaalne valimissüsteem. Rootsis me oleme olnud selles mõttes suhteliselt konservatiivmeid ja me oleme jäänud siis paber valimissedelite juurde. Ja peamine põhjus, miks me seda oleme teinud, on see, et neid võimalik käsitsi lugeda üle nii palju kordi, kui me soovime kas või külla valgel, kui elektrit ei ole. Ja on võimalik ise pilk peale heita ja teada saada, kui palju hääletussedeleid tegelikkuses on. Ja arvestades küberrünnakute ja kübersõja kogemusi oleme me siia maani otsustanud jääda väga traditsioonilise mudeli juurde, mis tähendab seda, et me alati valimisteks 100 miljoneid valimissedeleid ka muidugi printime välja, mis on valimistes vajalikud ja muidugi võib ju arutada, kas see on proportsionaalne, aga meie seda siiamaani teeme. Seega, Oudekki ja Keit, Riksdagi esimees, siin nimetas digitaalsete süsteemide turvalisust ja inforuumi turvalisust. Tundub, et need jõud, kes demokraatlike väärtusi ei jaga ja kes esindusdemokraatia ideid ei toeta. Mis te arvate nende osas? Kas aastal 2020, mis on kõige olulisemad teemad selles vallas ja mis on
need olulised momendid, millele tuleb tähelepanu pöörata. Suur tänu ja suur tänu ka Riksdagi esimehele väga põhjaliku ülevaate eest sellel teemal, millised probleemid meil on digitaalses demokraatias. Ma tahaksin kahte mõtet esitada tuleviku aastaid arvestades. Üks on meie avalik diskussioon demokraatia küsimustes. See ruum on olnud vägagi privatiseeritud. Paljud meie arutelud valimiste teemal toimuvad süsteemides ja keskkondades nagu Facebook, nagu Twitter, aga neid ei kontrolli ei Eesti ega ka Rootsi, vaid nende kontrollijateks on suured rahvusvahelised kompaniid. Ja meil on väga väikesed võimalused otsustada, kuidas mõjutada seda. Ja kui on olemas need, kes soovivad arutada demokraatia teemadel, siis see võimalus peaks olemas olema, selle peaks andma. Aga kuidas nüüd Facebook otsustab, kas piirata või mitte piirata arutelusid, see on puhtalt nende enda teema ja see ongi üks meie väljakutsetest, et meie demokraatiat nii-öelda juhitakse, valitsetakse kusagilt mujalt. Ja veel üks teine aspekt, kui me nüüd ainult valimiste küsimustest räägiksime, siis siin on küsimus õiges tasakaalus. Nii-öelda mugavuse vahel, et on võimalik oma otsus digitaalset tehnoloogiat kasutades mugavalt teha kodunt ja läbipaistuse ning turvalisuse vahel, et digitaalne keskkond võtab meilt ka privaatsuse ja me ei ole otseselt võimelised kontrollima, mis toimub. Ehk õige tasakaal analoog ja digitaal võimaluste vahel ja nagu me valimiste põhjal ka näeme, peavad alati olemas olema ka analoogsed vastavused, et vältida otseseid küberrünnakuid, nagu me Eestis oleme näinud. Ja kui see nii peaks olema, siis me võime kuulutada interneti valimistulemused kehtetust ja minna ikkagi valimisjaoskondadesse. Ja võib ka küsida, kas peaks korraldama nii nagu Venezuelas. On olemas masin ja masin printib välja valimissedeli ja siis kasutatakse seda valimissedelit valimistelt. Nii et leida see õige tasakaal on mu sõnum. Mina isiklikult siiski eelistaksin Eesti süsteemi, mitte Venezuela süsteemi. Aga kõigepealt tänaksin sissejuhatava sõnavõttu eest ja minu arvates on see tõeliselt meelikoitev teema, mitte ainult valimiste digitaaltehnoloogiat, vaid kogu tehnoloogiline läbimurre, mida me praegu näeme. Ja meie tänane teema on digitaalne tehnoloogia, valimised ja demokraatia. Ja mina arvan, et see läbimurre mõjutab absoluutselt iga kihti meie igapäeva elus. Ja me juba praegu tunnetame mõningaid nendest, aga mõningaid võib-olla ei kujuta veel ettegi alates sellest, kuidas lapsed sünnivad, kuidas geenid ilmnevad või ei ilmne, milline saab olema oodatav elu iga seoses tehnoloogia arenguga, kuidas elu pikenemine mõjutab või muudab kogu ühiskonna mudelit. Ühel hetkel, kui oodatav eluiga on
tänu tehnoloogilistele võimalustele näiteks 140 aastat ja kui abiellutakse 20-aastaselt ja kui on veel 120 aastat elu ees, siis see midagi kindlasti muudab. Või kui on mõne riigi juht, kes on olnud juhi positsioonil juba 40 aastat ja on 60 või 70 aastane ja kui veel on 70 eluaastat, oodatavat eluaastat ees, siis see kindlasti ka mõjutab seda, milline on meie nägemus, kuidas me tunnetame ühiskonda ja kuidas ühiskond toimib. Ja ainult vähesed nendest tehnoloogilistest lahendustest on siis seotud valimiste ja valimisteks ettevalmistustega. Mina isiklikult olen tohutu optimist tehnoloogia kasutamise võimaluste osas. Ma tean, et see ei ole alati nii ega kõigi silmes populaarne nägemus, aga ma tean, et kui me mõtleme võimalustest, mida pakub digitaalne tehnoloogia ja tehnoloogia tervikuna, siis mingil juhul ei tahaks minna tagasi nende aegade juurde, kui kõiki neid tehnoloogia võimalusi ei olnud. Ja ma arvan, et praegu on päris kasulik võrrelda meie praeguseid võimalusi ajaga, meil neid valikuid ei olnud. Ja minu arvates see, et sotsiaalmeedias on tohutul hulgal andmeid ja see, kuidas seda kasutatakse. Minu jaoks asutajalt ei olegi nagu erinevust ei kodanikuna ega poliitikuna. Selge on see, et maailma ei ole kunagi olnud selliselt ühendatud nagu praegu ja sotsiaalmeedia mängib selles suurt rolli. Irooniline on see, et samal ajal ei ole me kunagi olnud nii eraldatud oma lähiringkondadest nagu praegu, nii et see on teinud mõlemat. See on nii-öelda ka meid mingil maal ära lahustanud, aga inimene on sotsiaalne loom. Tähendab see seda, et me oleme alati soovinud suhelda, olla teistega kontaktis. Ja Oudekki nimetas suuri platforme. Ma arvan, et üks viis asjadele vaatamiseks on see, et kui tervikpilti vaadata, siis on erasektor kaugelt ees riigisektorist laiemal pildil. On küll mõned riigid, kus see nii ei ole, aga üle üldiselt võib siiski öelda, et see on laialt levinud. Ja edu osaks nii Eestis kui tänuliselt ka Rootsis on olnud see, et me oleme päris hästi teinud koostööd erasektoriga, ehk siis riigi ja erasektor on teinud head koostööd ja jällegi ei oleks võimalik kujutada ette, et digiühiskonda oleks olnud võimalik nii edukalt luua erasektori abita. Meil on neid tarvis ja see on ka üks võtme küsimustest digitehnoloogia kasutamisel. Liisa küsis, millised on kõige suuremast võimalused ja millised on ohud. Ma jagaksin need kaheks. Kõik on, üks on siis tehnoloogilised süsteemid ja nende turvalisuse tagamine. Ja mitte ainult valimiste puhul häälte turvamine, vaid ka alates registritest. Elanikkonna register, see, kuidas tulemusi edastatakse ja isegi astudes sammukese tagasi, võib mõelda erakondade ja nende kampaaniatele ja sellele, kuidas elektroonilised võrgustikud toimuvad. Ka see peab kõik olema turvaline. See on üks suur fookusvaldkond, kuidas muuta elektroonilised süsteemid häkkimiskindlast kindlaks. Ja teine asi on inimeste meeltesse häkk
tekkimise vältimine, mis on vähemalt sama oluline, sest elektroonilisi süsteeme on võimalik luua täiesti turvalistena. Aga kui ei olda ette valmistatud sellisteks kampaaniateks, kus püütakse manipuleerida inimeste meeltega ja nende arvamustega, siis me ikkagi oleme väga õhukesel jääl. Ja jällegi mõlema küsimuse jaoks, ehk siis koostöö era- ja valitsussektori vahel, see on vajalik. Ja ka üldine lähenemine, ehk siis häkkimine inimeste meeltesse. Need ei saa olla sellised teemad, millega ainult valitsused tegeleksid, vaid kogu ühiskond tervikuna peab sellega tegelema. Ma küll registreerisin ära, millised teemad tõstatati, aga ärge me enam probleemidest rääkigem, vaid rääkigem pigem sellest, mida saab teha ja siis räägime ka demokraatliku arutelu ruumist. Mina ütleksin, et tegelikult kuses tehnoloogiat müstifitseeritakse üle ja et usaldus just ühiskonna vastu on väga oluline. Rootsastel on väga hea arutelu kultuur, diskuteera, ehk arutelu kultuur kas näost näkku, meediakanalites või mujal. Ja mina ütleksin, et arutelu on arutelu ja me lihtsalt liigume uute sfääri, uude domeeni. Selle asemel, et ülemüstifitseerida seda kui täiesti uut asja, pigem rääkigeme sellest, mida tuleb meil teha selleks, et meie demokraatia kultuuri oleks võimalik sellesse uude keskkonda tõlkida. Ehk mingis, mis peaks olema need praktilised sammud selleks, et kaitsta demokraatliku arutelukultuuri internetis ja et algatataks selliseid arutelusid, mida me demokraatias muidu peame. Alustame Rootsi poolse vastusega. Suur tänu! Jah, minu arvates te tõstatasite väga olulisi küsimusi ka huvitavast perspektiivist ja ma ütleksin, et minu nägemuses on äärmiselt oluline, et poliitikud kõigilt tasanditel oleksid headeks näideteks, sest tuleb kasutada nii pehme kui ka tugeva võimu kombinatsiooni selleks, et ka siis kodanikuühiskonna diskussioone internetis algatada ja pidada. Meil on erinevad poliitilised parteid seda teinud ja me oleme hea näide. Ma ütlen sageli, et Rootsi parlament peaks olema see areen, kus toimuvad väga tugevad demokraatiadebatid ilma teineteist ründamata ja kasutamata vulgaarsusi. Ja et sama kehtiks kõikide poliitikute kohta kõigil tasanditel, et me oleksime head eeskujud, et inimesed oskaksid eeldada või oodata, et kogu üldine häälestus oleks selline, et ei hävistataks seda diskussiooni, ehk just pehmete jõudude kaudu ja et oleks eestvedamine enese näite varal. Ja et ei, internet ei ole mingisugune seadusetu ala, vaid internetis tuleb käituda nagu tegelikus eelus ja et seal on kellegi ründamine sama hukka mõistetav nagu kusagil linnaväljakul. Nii, et see omakorda muidugi toob kaasa väljakutseid ka õiguskaitseorganitele, et välja selgitada,
kes on mingi interneti siis rünnakud taga ja et prioritiseeritaks neid rünnakuid sellepärast, et neid tuleb eelistada ja on selge, et ressursid ei ole piiramatud ei tegelikus elus ega ka interneti kuritegose osas, aga see on minu nägemus. Ehk teiste sõnadega kodanikel on õigus teada, kes nende kõrva sosistab ja kuidas me saaksime jõuda sellesse läbipaistvasse olukorda. Ma täitsa nõustun sellega, mida öeldi, ütleb Keit Pentus-Rosimannus, et digitaalses maailmas peavad kehtima samad reeglid nagu tegelikus maailmas. Ja see on jällegi üks moment, mida me oleme seadustanud siin Eestis. Kui me räägime desinformatsioonist ja katsetest sekkuda, tegelikult sekkumine ei olegi õige sõna, vaid pigem rünnakutega on tegu, siis demokraatia südame ründamisega on tegemist, siis loomulikult on tähtis see, et me tegeleksime nii-öelda kirjaoskusega, et inimesed oskaksid ära tunda probleeme, et oleksid allikakriitilised, et nad ei oleks siis teadlikud ja et kuna inimesed järjest sagedamini tahavad kiireid vastuseid, siis tuleb meil ka arvestada sellega, et ka meelelahutus maailma osas tuleb olla teadlik. Samas peab olema ka poliitiliselt sõltumatu organ, institutsioon. Institutsiooni sõna võib-olla kõlab liiga suurelt, aga keegi, kes fokuseerikski oma tähelepanu just sellele valele infole sotsiaalmeedias, kes tunneks ära, kui seal ilmub midagi, mis on tõeliselt ebatavaline. Ja miks ma ütlen seda, et see peab olema sõltumatu institutsioon? See tõttu, et on järjest keerulisem aru saada, kas see oht on pärit kusagilt kaugelt, kusagilt teemalt või pärineb see sisemistelt tegijatelt. Ja kui on poliitilise mõjutamisega tegemist, kui juba õrnaltki mingi viide sellele on, siis tuleks olla tähelepanelik. See minu nägemuses on väga tähtis. Ja mina olen ka üks nendest, kelle arvates on proaktiivne lähenemine väga tähtis. Tuleb ära tunda, kui midagi tundub väär, tuleb see avalikustada nii pea, kui see välja ilmub. Kui seda mitte avalikustada, siis tõenäoliselt tuleb avalikus, et mingil hetkel igal juhul ja siis on mõjud suuremad. Ja kindlasti tuleb siis avalikustada ja anda omapoolsed vastused narratiivile, mida tutvustatakse nagu fakti, mida sageli ei ole. Juba sõnavõtus rääkisite, et siis online avaliku väljaku privatiseerimiseks. Kuidas seda vältida? Siin on mitmeid probleeme. Muidugi ideaalses maailmas ma sooviksin, et oleks rahvusvaheline leping selles osas, kuidas kohad käsitleda ja kohelda seda nagu kõiki teisi teenind
teenuseid nagu veevarustust, nagu õhku, mida me hingame, aga meil ei ole ideaalne maailm ja meil on olemas need privatiseeritud süsteemid ja ma tahaksin, et oleks riigistatud Facebook, aga kes seda siis riigistaks? Kas Ameerika? Aga sellisel juhul ei oleks see ikkagi meie oma, nii et see probleem jääb õhku, kuni me seda kasutame. On võimalus, et me püüaksime luua oma süsteeme, aga ma kardan, et nii peab nii kaua, kui me turumajanduse raames tegutsema, kui tõhus võiks olla. Ja kui tegeliku maailma arutelud on nagu rohkem survestatud ja on rohkem selleks ruumi, siis võib olla õnnestuks neutraalsuses kokku leppida. Nii teenuse pakkujate ka koostöös, et nad ei prioritiseeriks ühtegi sisu. Ja siis see küsimus, et kes otsustab, mis on vale uudised? Kas Facebook ise? Facebookil ju jäävad alatiseks oma soovid, sest et nemad on erafirma, nemad on rahateenimisest huvitatud ja see on meie turumajanduse selgroog. Aga meie demokraatia ruumi osas see kunagi päris sobiv ei ole, sest ma näen kogu aeg, kuidas Facebook enda loodud seaduste järgi tegutseb nii, et paljude eestlaste jaoks mitte vastuvad asjad, nagu rassistlikud sõnavõtad ja nii edasi, mis seal ilmnevad. Või siis mõned uudised, mida ei seata prioriteetide hulka. Ehk kõik, kes kõige selle üle otsustab ja võib-olla peaksime me rahvusvahelisel tasandil langetama otsuse, et me peaksime prioriteediks valima inimeste koolitamise ja et nad oleksid teadlikud, millises maailma nad sisenevad, sest analoogmaailm ei ole täpselt see sama, internetimaailm on palju kiirem ja et me leiaksime üles palju kiiremine üksteist. On tehtud uuringuid, et internetifoorumide arutelud on palju tugevamate arvamusavaldustega ja inimesed ei ole nii avatatud ühiste seisukohtade leidmiseks. Ja võib-olla siin on midagi poliitikutele poliitiline mobiliseerimise mõttes on tehnoloogia suurepäramine, aga et arutada just erinevaid vaatenurki, mulle see tõesti väga meeldib, nagu mida me praegu siin teeme ja mida me peaksime valimiste vahelisel ajal tegema, et inimeste arusama mõjutada sellepärast, et tehnoloogia kuidagi nagu ka pärsib meie võimalusi arutleda neil teemadel. Ehk siis me võiksime pakkuda tegelike arutelu ruume ja otsustada, et me ei tsenseeri ükskõik millist informatsiooni, aga me vaidleme vale informatsiooni vastu, aga me ei tsenseeri seda. Ja meil võiks olla ka ühine poliitika kõikides riikides. Me näeme seda, et ettevõtted ei peaks diskrimineerima informatsiooni ja võib-olla meil õnnestuks luua parem arutelu keskkond internetis. Aga info levitamine ja meeltesse sisse häkkimine on olnud juba vana Kreekast alates olemas ja me ei saa midagi muud teha, meil tuleb lihtsalt õpetada inimesi, neid koolitada
me saame kõik endale ette kujutada, millised kriise võiks tekkida, kui ei tunta ära mingisugust süva vale infot, mis näiteks avaldatakse paar nädalat enne valimisi mõnel mõjukal infoplatformil. Võib-olla isegi see infoplatform seda ise ei avalda seda, aga ka neid on võimalik ju rünnata. Ja ma korraks läheksin tagasi, kui me soovime midagi parandada, siis tuleb välja selgitada, mis on probleem. Ja kui me kasutame sotsiaalmeedia platforme, millel on üle 2 miljardi kasutaja praeguseks, siis probleemiks on see, et algoritmid manipuleerivad andmeid ja loovad nii-öelda peegele ruume. Ja enamus asju, mida te seal näete, tegelikult peegeldavad teie enda nägemusi ja uskumusi. Ja see baseerub ärimudelil, kus on võimalik saada tasuta teenust oma andmete vastu. See on see mudel, mida praegu kasutatakse. Ja võib-olla peaksime me küsima nii, et kui andmed antakse võib-olla liiga odavalt ära ja võib-olla ei peaks me püüdma luua seadusi, mis jagaks, mis looks tohutuid meediaplatformide konglomeraate, vaid peaksime just seal sekkuma ja andma kasutajatele täieliku kontrolli oma andmete üle. Ehk siis otsustamine toimuks nii, nagu meil Eestis digitaalsetes süsteemides. Mina olen alati oma andmete omanik, nii XT kui ka teiste süsteemide puhul ja saan otsustada, kes saab läheneda minu andmetele või kellele minu andmed on nähtavad. Ja kui samasugune asi pakutaks välja ka suurtele meediaplatformidele, võib-olla oleks see hoopis teistmoodi nägemus. Selleks, et vältida nii-öelda oma mulli kinni jäämist ja lähtudes ka tõsiasjast, et meil on täpselt 7 minutit jäänud, siis annaksin võimaluse täpselt ühe küsimuse küsimuseks. As I said, I have a few dozen. Nagu ma ütlesin, mul siin paar tosinat küsimust on. Ja me ei saa täna siit lahkuda rääkimata tehnoloogia poolest. See ei ole tehnika ega poliitika teema. Meil tuleb siiski tunnistada seda, et kriitiline infrastruktuur või digitaalsed teenused ei ole sama palju kaitstud nagu elekter või pangandus või muu. Mis oleks demokraatia südamiku kaitseks kõige olulime selles valdkonnas? No, mina olen lihtsalt jurist ja tehnika osas võin paraku öelda ainult nii palju, et kui süsteeme disainitakse, siis tuleb mõelda sellele, et kas asjad tuleks saata pilve või mitte. Meil Rootsis on mõningaid kurbi kogemusi, kui teave on olnud pilves ja IT-süsteemid on kannatanud ja et valitsused peaksid olema sellega tähelepanelikud, kui nad on olnud varasemalt. Ja ma tahaksin veel eelnevale arutelule lühikese kommentaari öelda. Muidugi ma jagan seisukohta, et need rahvusvahelised firmad on väga mõjukad, väga mitmel viisil. Aga minu arvates tuleks meeles pidada ka seda, et see on väga dünaamiline äri. Ja
Instagrami kontode osas on minu arvates nii, et Facebooki kasutavad nüüd selle ajal enamasti pensionärid. Aga ärgem unustagem, et paljud valijad on ka vanemad inimesed. Ja muuseas, ma ka soovitaksin teil mind jälgida nii Instagramis kui ka Twitteris. Ja ma tahan lihtsalt öelda, et kogu see asi muutub väga kiirelt. Ja see, mis praegu on, ei pruugi olla enam aktuaalne lähitulevikus, mis tähendab seda, et üksikutel ettevõtetel ei jää see sama suur võim kätte igaveseks ajaks, nagu neil on varasemalt olnud. Ja siis veel üks palju laiem teema, mis on usaldus ühiskonnas tervikuna, sest põhjus, miks pole võimalik neid keskkondi kasutada, või nii nagu teie ütlesite, siis häkkimine inimeste meeltesse, sest traditsiooniline meedia usaldus või valitsuste, usaldusvalitsuste vastu, mis on traditsiooniliselt olemas. Ja kui see usaldus on olemas, siis ei ole inimesi nii kerge ka petta nende vale uudistega. Rootsis näiteks usaldatakse riigisektoreid väga kõrgelt üldiselt. Natukene on see vähenenud, aga mitte nii palju nagu paljudes teistes riikides. Nii et minu arvates on see ka oluline teema, kuidas säilitada ja kuidas tugevdada usku ühiskonnas tervikuna. Ja nüüd veel lühidalt sõna kahele teisele panelistile, mida tehnilisel poolel tuleks teha. Kõigil meie digitaalsetel süsteemidel on ka analoog backup olemas. Näiteks meditsiini süsteem, mis on ID-kaardiga seotud ja kuigi meditsiinilised andmed on olemas mõlemas. Ja kui häkitakse ID-kaardiga ja üks nendest kaob, siis peab ikkagi arstil olema võimalus hoolitseda patsiendi eest. Muidugi igapäevaselt kasutatakse ju ikkagi mugavamat versiooni, aga kõige olulise jaoks peab olema ka paperipõhine variant olemas. See sama asi puudutab ka valimisi. Me peame alati olema võimelised ka hääletama paperi ja pliatsiga. Ma ise olen suur interneti valimiste toetaja, aga see on teine teema, aga vaatamata sellele, et on erinevad digitaalsed võimalused, peab olemas ka võimalus, kuidas analoogsete vahenditega sama asja kopeerida. Ja võib-olla me alati ei kasuta seda, aga kui me disainime oma süsteeme, siis ka küünla valguses me suudaks meie ühiskond jätkata tegutsemist. Tuleb lähtuda sellele, et manipuleerimine ei hakka mitte siis, kui kampaaniad hakkavad, vaid hakkab pärast valimisi järgmisel päeval. Ja me ei tohi unustada, et kõige tähtsamad asjad on turvaline identifitseerimissüsteem. Teiseks, süsteemid peavad olema alati kaas ajastatud. Ei ole piisav see, kui nad on ükskord üles ehitatud, tuleb pidevalt investeerida süsteemidesse ja poliitiline arusaam peab olemas olema, miks see on tähtis. Ja tehniliste süsteemide osas on teine moment see ka, et jah, nagu ma ütlesin, neid tuleb kaasajastada ja testida, testida ja testida, katsetada enne valimisi. See on minu arvates väga tähtis. Ma ei tea, kas USA saatkonnast siin kedagi on, aga kui demokraadid oleksid
Jehova esimeste valimiste raundi testinud oma süsteemi, siis ei oleks kunagi saanud juhtuda see, mis juhtus. Ei, digitaalsed ega pabersüsteemid ei ole 100% turvalised, on 99%, aga nüüd palun täname tänaseid paneliste. Aitäh!